Khat veivei nu le pate in ah sa zong a kine zo lo ei ve. Khualam khawngah maw, khuata a kiteng ahih cianga sa nek ding pen kum khata nih vei, kum khata i sa nek pen kisim thei. Tua ciang khat veivei sa khawng i huan in ah sa i nek tak cianga i birthday tawh a kituak leh bek hi lai tua zong. Tuni na birthday ahih cianga sa kihuan ahi aw kici sa hi. Tua dan cianga birthday a kizangin. Ai ang, kei bang kamphat mahmah, kamphat mahmah na pen bang hiam cih leh, Malaysia tun ciang bang khat vei bang pen lawmnu in ah deihtaka, kei pen biakinn a buai, meeting a buai, kei thu ngen a kikhawm a buai, kei amah na ciah vingvang in ah deihtaka hong surprise in ah birthday nasia taka hong bawlsak. Tua bang pen kilungdam mahmah, kiphawk mahmah, ki-itna pen ka laisai sang pan kei maw. I site itna maw. Ai angah kei le lo cia tua na i neu a kipana tua pen amah cini Mizo gama lawmnu pen a thei zong om na thei lo zong om din. Lawmnu pen Mizo gama leisan zong a piang hi na. Lei Mizo gama a khangto. Ka kiten tak ciang ei pau a zong kik ai ve lawmnu maw. Ina ai ei mi Mizo te hi lo a pen ei mi sit. A man kan, ma man ka pang nin. A man kan. Ina kei pat ngan e bang ci leh ama birthday khawng khatvei ci phawk kha lo, khatvei bang pen e lawmnun bawlsak i le cin kei zong birthday cake leina ding hong thei lo i phot phot aih cianga zimui deih a deih thei ngei ka cia maw, zimui pen zang zel aih kei zong kipak takan nai nai zimui namtui mahmah ding khat ka lei leh lawmnun namsia sa lua. Ta sawn sawn lai. Namsia sa na zimui lei a bang ci lawmlawm hiam ci kei na. A hiangah itna tawh piak aih cia mah lungdam veve e. Ai na. Tua pen nupa kal mate nute ina i theih ding mate i pasalte. Bang huna ai i pasalte birthday kiten ni cihte khawng pen tuni ina thupi ai ve. Halleluiah. Tua ina nute ina sum le pai zonna ah i pasalte huh thei kei hang. Ai ang i huh theih khat om ai ve tuni ngen ding hi ngei. Nute in i huh theihna mun khat om in tua in bang hiam cih leh sumzekna nute in i pasalte huh thei hi hang ei. Halleluiah. Sumzekna na pasal in sum tha lawhlawh. Inn sunga a om nute in a sumzek nong siam kei uh leh an buk khawng a sumzek van leina khawng a nong sumzek nong siam kei, nong siam kei ngelngel uh leh bel sum bangzah taka pasalte nong tun hangin ah hai phelkhai sungah tui i suna a tawk keh bang ding ahi ve. Tua hi cia bang hiam cih leh i pasalte sumzonna i huh theih loh hang i huh theih pen bang hiam cih leh nute in ah sumzekna ah huh thei hang cih pen tuni in ah kipulak nuam hang. Halleluiah. Ngetna in ah a tamzaw ei nute in an huan, no nute in an huan na hih man un ah an na huan uh tak ciangin ah sathau khawng bang Malaysia tawm man mahmah ahi ve. Tawm man e sia zat ziahziah ding zong hi tuan pah sam lo na ai na. Tuate a kipan a, tuate a kipan a zek dan pawlkhatte bang an tampipi huan, a khing tampi tak om, a khing la ni nuam se lo, pai zel, a thak huan, tampi huan. Tuate pawlah nute in ah i pasal nasep i huh theih loh hangin ah tua lai munte a sumzekna munah huh thei hi hang cih pen tuni in ah numeite in ah tuni in ah i phawk ding, i theih ding tuni in ah a takin ah kipulak nuam hi hang. Paunak 31:12na bang ci hiam cih leh amah in a khang tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Hih pen thupi mahmah hi. Pawlkhat innkuan, pasal innkuan tamte bang zi pasal hong neih tuk tak ciangin ah, pawlkhat bang teekte tawh mote tawh omte, teekte tawh omte bang ci ni, i nute bang haksatna tampi tak thuak hi. I sanggam, pasalte sanggam teng hoih lohna khawng mate ziten i pulak tak ciangin ah i pasalte a thei lo hi lo, amah a neu kipan om khawm a tel lua. A cin lohna om le zong nute in en thungetna tawh panpih ding hi. Halleluiah. Thungetsak ding. Bang hang hiam cih leh i pasal pen thusia khempeuh tun nadinga nin bung hi lo. Ai na. Tua ahih manin ah bang ci, a cin lohnate i pasal sanggamte cing i sak kei le zong tuni in ah Topa tungah thu ngen leng Topa in, Topa nasepna mu ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah nute in ah tua ciang maw guai, innkuan sungah unau tampi tak bang numeite na thupit mahmahna uh ngen lai ning ei. Numeite bang zahta thupi na hi huam cih leh innkuan sung unau sung a kilemsak zong no nute mah hi uh teh. Innkuan sung unau khat nidanga pasal zi neih mah khawngah innkuan a nuam ding le om a, yang zi khawng hong neih uh tak cianga Mate. Akngul mu kibang kei cih khong. Bang hiam cih leh, kua kisapna hiam cih leh, numeite kisapna hi mawk ahi tuate mun ah zong maw. Numeite na hoih taka nong khilsiam mahmah uh leh pen, innkuan sung pen nop cih taka nuam. Tampi za a za pil bang tuni-in ah, nute tungah kingah ahihna zong tuni-in ah a thakin ah pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah en suk lai leng, Paunak 31 neu 13na bang ci leh, amah thanuam mah, amah thanuam takin na sem hi ci mate. Thanuam mahmah in ah na sem hi. Na ci hi. Hih lai munah thanuam cih tak ciangin ah, nute in ah ta nih le thum neih tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, pawlkhatte bang ta nih le thum neih tak ciangah buai kisa in ah, tate khawng mate, a duh khat peuh, an khawng, amau ding vitamin le vitamin om nading an khawng buansak ding ci hi lo in ah, a om bangbang mate, ka na khawng bawlsak ziauziau. I pasalte khawng nasep a, hong ciah tak cianga, an khawng huan san kei cih dan mate, a tuamtuam. Bang ci a, thanuam takah i tate tungah, i pasalte tungah bawl, thupha bawl ngiat ding. Halleluiah. Tua pen nute kisapna, nute in tua lai munah zong tuni-in ah pan i lak mahmah ding. Tua tak ciangin ah bang hiam cih leh, thanuam tak mah, kizep kipuah zong nute thupi hi guai. Halleluiah. Thanuam tak mah nute pen, thanuam tak mah kizep kipuahna zong thanuam mahmah ding hi mawk ahi ve. Ei mite pen a tamzaw ta nih le thum nei leh kisem nuam nawn lo kei, nupi hi ta lel ing ei ci a mate. Hih lam bang phadawm lai, inn lam bang peuhmah naunawi pia kei in ah, a langkhat bang dawk kei in ah, tho khawng in bawm kei om lai ve. Nute maw, kipuah ding e, kipuahna sung thalawp ngiat ding e. Halleluiah. Mizo nupite bang thupi sa kai ve. Amau ta nih le thum bang nei ta leh, lampi khawng a ngal muh leng hi pengpang lai mawk ei maw, pa Mang Kam pawm leng maw, om pingpeng mawk ei lawmte. A mel hoih mahmah mawk. Bang hiam cih leh kizep kipuahna. Tun pawlkhat papite lungleng leng cih khawng pen kua kisam hiam cih leh, nute kisam na hi ve ua. Kisapna thei, kisapna thei ang mate lawm na kici va guai. Hei. Tua ciang nute in ah mate, tate pattahna hi ta leh, ei mahmah kizep kipuahnate ah tuni-in ah om sitset den ding. Tua hi leh pen nasem a kuan i pasalte dong i dong tun gal ding, ngaklah ding ahi ve. Bang hiam cih leh inn tun tak cianga, ka lai sai, Korea mente mi tawh kimu ding hi mawk ahi cia maw. Tua lo khawnga, sam khawng tawh hiat mel lo khawnga i papuite khawng i dawn mawk le bel lawmte pen a lungleng pian simsim ding hi maw. Tua hi cianga nungakte zong mailamah na nui kei vo, mailamah na tuak ding ve hi. Mailamah na tuak ding uh ahi ve. Hei, mailamah i tuak ding vive, nui, tun bang, ia. Kimungte bang kipanpan ta hi maw. Hei, thupi mahmah ding hi tuate pawl pen. Tua hi cianga, nute in ah kizep kipuahna lamah zong tuni in ah, hoih tak mah kei, ka gualpa dingin ah kei bel kimun muangsak lo lo ding ci se ni. Kimun muangsak in ah mate kizep kipuahna kipuah nawn lo cih zong tampi tak a diakin ei mi sungah om. Tua hi manin ah tuate zong kizep kipuah zong. Kei bang, pawlpi sungah pawlkhat bang nupi pawlkhat thupi sa mahmah kai ve. Amau pen thau ahih cianga, taka mate exercise khawng la in ah gawm theih nadinga an khawng tawmtawm ta nei. Tua pen kua ding hiam cih leh papui, ei papuite pawl a ding ahi ve. Maw, form hoih mah leh ahi cina, Pa Mang. Hi maw kai ve. Kei bang Bungboih bang ken mu se leh maw, Facebook ah. Deih ta la kei se leh na. Thupi sa mahmah, tua ding ahi ve. Tua ciang pasalte in zong maw guai, i zite in ah sampiang nuam ahih kei leh, kizemna khawng, mahsu lipstick khawng nget leh zong pia lel ding e. Bang ciang nang a ding mai mawk ahi ve. Sum zatna, sum vi, sum beina vive ci tuan lo dingin, ci lo dingin a mate. Papite in zong en zong theisiam ding hei guai, ahi na. Tua hi manin ah, kizep kipuah lamah zong tuni in ah nute thanuam ngiat ding hi hang cih zong tuni in ah pulak nuam hi hang. Paunak 31:15na bang ci hiam cih leh, phalvak tungin zingtho a an nek ding teng limtakin ah a bawl, limtakin ah bawlin nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi ci. Paunak 31 neu 15na. Hih munah nu dinmun i cih pen a baih hiat lo hi. Nu dinmun cih pen, nute pen bang hiam cih leh, zingsang a thawh a kipan nitak khuasing dong a buai den, a buai den mahmah nute hi. Bang hiam cih leh zingsang tho, inn teng puah, tua ciang bangci, an huan, sun ciang bangci, puan sawp, puan po, nitak ciang puan khep cih dan, ni khat bup thapai a na a semte hi nute maw. Tua ciangah bang hiam cih leh, numeite in ah, mete, tua bangin ah, na a sem, nasep a gim mahmah, nasep. Tua ciang pawlkhat bang pen, nu pawlkhat bang pen bang ci hiam cih leh, cimsam ing e a ci khawng om le zong pen tuate pen bang ci hiam cih leh, sep ding a mu lo maw, a zong lo maw, khawng nawn hi kha dei maw. Tua ciang nute pen bang zah takin a thupi hiam cih leh, innkuan sungah sep ding bawl ding tampi tak om. Bang naupangte sangkahte bang hi leh, zingsang sangkah naupangte tho mah an minsa koih ding cihte a kipan ahi zong mate. Hoih taka bawlsak ding, hoih taka hisak ding cihte a kipan ahi zong. Tua ciang i pasalte nasem ding a leh, nasep a kuan ding, a kuan mah a nek ding, a breakfast ding, ahih kei leh hong tun tak ciang i pasal in bang nate duh a, bang lamte deih a cih tua khawng zong numeite in i theih ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Numeite in tua pen thupi mahmah hi, i theih ding. Esther in ah, Esther a lian 5 neu 4-na sungah bang kimu hiam cih leh, Esther in ah a mi bup, Israel ngam bupte a suahtak nadingin ah bang sem hiam cih leh, a pasal a dingin ah a lim penpen, a pasal duh theih ding a lim penpen an le mehte bawl in ah, a pasal tungah sam in ah, ka pasal aw, ka topa aw, hong pai in, ka an uansa hong ne in ci-in ah a pasal sam hi. Tuni nu le pate in zong maw, tuni in ah nute in ah, mite diak, nute in ah i pasalte duh, i pasalte in bang nam duh a, bang nam duh lo, bang nam deih a cihte pawl khawng zong i theih ding pen tuni in ah nute in nakpi takin a thupi hi cih pen zong kipulak nuam hi hang. Tu laitak na pasal in bang lam duh a cih mate, i thei ta hiam mate, ahih kei leh i theih sawm kei lel hiam, ei duh peuhpeuh i nek pihpih sawm lel hiam cih khat zong mate nute. Bang hiam cih leh nute in ah i pasalte bang lam duh a cih zong i theih ding pen nakpi tak thupi maw. In ah, Rebekah bang ci ni, Rebekah bang pen, Lai Siangtho i et tak ciangin ah kimu in, Piancil in 29 a neu 9-na sungah, ama duh ding, a pa adingin an lim a bawl theih nadingin keel hon lakah va pai inla, keel no a hoih nih hong paipih in ci mate. A pa ading, a pasal adingin ah bang meh bawl leng ka pasal lungkim, bang meh bawl leng ka pasal lungdam hiam cih pen, tuni in ah nute in ah i theih ding pen tuni in ah nakpi takin ah thupi hi cih zong pulak nuam ing. In kei bang, lawmnu bang thupi sa mahmah ka hi. Bang hang hiam cih leh kei bang vaimim duh cih taka duh ka hih ciang a, amah bang vaimim na ngei khol lo. Ahi zong ka kiten khit uh tak ciang, kei bang vaimim le be cih khong, vaimim le ante cih khong duh ka hih ciang a, a tawpna i zite nangawn in ei duh bang hong duhpih mawk e. Tua pen itna khang semsem ahi ve. Halleluiah. Pawlkhat nupa pawlkhat om ding ve, pawlkhat bang pen innkuan sungah nupa kalah duh khat i duh lo khat duh cih a om thei ding. Ahi zong i pasal i duh ahih nak leh en i duh kei zong khat veivei i bawlsak theih ding thupi hi ei maw. En bang voksa ne lo ding ci ni, ahi zong i pasal in voksa ne ding. Ahi zong i pasal itna tawh khat veivei i pasal adingin ah en i ne kei ta nge ci-in nesak lo ding hi lo. I pasal adingin ah a duh ahih nak leh en i ne kei zong khat veivei i bawlsak ding zong thupi hi cih pen tuni in ah pulak nuam ing. Halleluiah. Pawlkhat pen bel khamawh a, ka pasal bel thun, senpi peuh mahmah zong bangmah pau ngei kei, i vuan bangbang ne lel ci-in ah ei duh teng bek kipiak le pen amau a pau lo hang lemsak khin khol lo ding e, ahi na. Tua ciangah nute in ah nek le dawn lamah zong tuni in ah, i pasalte deih duh i theih ding pen zong nakpi takin ah innsung nuam, innsung innkuan nuam, innsung khangto i suah theih nadingin ah tuate zong kisam hi cih zong pulak nuam ing. Paunak 31:24-na bang ci hiam cih leh, amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi ci mate. A kisapna teng, i kisapna teng sem a manlah den hi. Alo, 31:25-na sim nuam masa ing ei. Amah a thahat in zong kizahtak a, mailam hun ding lungpatau lo hi ci mate. Mailam hun ding lungpatau lo hi. Hih lai munah mailam hun ding lungpatau lo hi cihna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, a beisa, i theihsa mah bang lockdown ngom tak ciangin ah mi tampi takten, bang ne ding, bang dawn ding mate, kal khat khong papan a mate, pawlkhatte pen nek ding om nawn lo cih khong nangawn a, a pau mate, lai khong ah tua a ngen om mawk hi. Tua ciangin ah pawlkhat in bang ci hiam cih leh, ka lai sei tua, kal khat kal nih zong hi nai lo a nek ding nei lo cih pen sum le pai zatna, sum le pai zekna ah kisam mahmah, Zomite tampi tak kisam mahmah ihna zong kilang hi. Tua ahih manin ah hih lai munah, nu hoih, zi hoihte in ah bang ci hiam cih leh, mailam hun ding lung patau lo hi ci mate. Tua ahih manin ah i innkuan nupa kal sungah sumzek dan zong tuni in ah i theih, sumzek dan zong i tel i theih ding pen tuni in nakpi takin ah thupi hi. In ah hih sumzat sumzek dan tawh kisai ah ci leng, ko innkuan bang ci leng, koi dan in ah sum zang ka hiam cih leh, Pasian in Kha khat, kha khat cin tak ciangin ah pawlpi panin ah ka ngah uh sum le paite lawmnu tawh, lawmnu ap in ah tua ciangin ah lawmnu tawh tua thupha pia in ah tua khit tak ciangin ah tua sum, ka kha sum uh panin ah ka ngah, tua sung panin ah bang hih ka hiam cih leh, a masa penpen in ah zat loh theih loh, biak zat loh theih loh mate, a diakin ah inn sap, tua ciangin ah mei sap, tua ciang tui bill cihte pawl pen, wifi bill cihte pawl pen, a masa penpen in ah sawm a khat khen masa. Sawm a khat khen khit tak ciang bang ci, a kisam teng inn sap, mei sap, tui sap cihte khen khia. Tua khit ciang bang, tua khit ciangin ah bang hih ka hiam cih leh, an pham lawmbawm khen khia. Tua tak ciangin ah bang ci, innkuan sungah a diakin nute in ah, i tate a dingin ah diaper, nisim a zat loh theih loh diaper cihte a kipan, tissue a kipan ahi zongin ah, tua bangin ah bantakin ah khen in ah, tua khit tak ciangin ah zat ding pen tam cian nawn het lo hi. Ahi zong ka nupa un bang ci hiam cih leh thu ngen, Topa, hih hong zatpih in, hong zekpih in ci-in ah ka nupa in ah thu ngen hi ung. Pasian thupha tawh Topa in ah thupha hong pia in ah, khasim khasim in ah nek ding dawn ding, hih ci en leng tu kha i bang ci tam maw ci leng, Topa in a hun zui mah in ah, a hun zui mah in Pasian na hong sem in ah, i lamet ngam het loh munte pan ahi zongin ah, mun tuamtuam pan Pasian in thupha hong pia hi. Tuni in ah hih lai munah nute ahi zong mate, nute hih lai munah nakpi takin ah thupi hi. I pasalte na sem, kimpi a na sem, sum a ngah tak ciangin ah bang ci, nute in ah, koi lawm, na khasum sawm a khat khen masa ni ei mate, an pham lawmbawm khen masa ni ei, tua ciang inn bill, lo bill te tua ciangin ah paisak pan ni ei mate, cih dan ah nu, tua ciang kei bang zong Pasian nasem khat ka hih hangin ah, hong zin puan mai leng. Khatvei tak ciangin ah inn lak hong vak in ah, pawlpi mite ahi zongin ah, mun dang khat panin ah pek khat pek nih itna ka ngah tak ciangin ah, lawmnu khia bang ci hiam cih leh, lawm aw, tuni tua lai tua lai munah thupha na sang a ngei, sum tua zah ngah in ah, kisapna tua lai mun ci tua na zang khin ei, na zang ngei ci ka hi ve. Ahi zong lawmnu bang ci hiam cih leh, tua dan ka ngen tak ciang, aw, a man na ciamteh lian, aw, lawmpa in sum tua zah ngah hi leh, ko bang a tuam, ei, sawm a khat hi lo, a dang, pawlpi pan hi lo, a dang pan a ka ngah sum khempeuh pen sawm a nih khen ka hi ve ua. A man bang ci hiam, bang sayan na bawl in ah bang ci hiam, aw, lawmpa in tua lai tuni tua zah ngah hi leh, tua sawm a khat, sawm a nih cih dan ah a man, ama neih sung pan a na na khen. Huai sawm a khat cih zong pen khasum i san, khasum pan a, khasum i ngah, i khasum khempeuh pan a sawm a khat bek hi lo in ah, tua kikal a i ngah sum le pai pek khat pek nih i ngah na zahzah pan a sawm a khat a kipia hi ei guai. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Pawlkhatte in ah i sawm a nasepna pan a i ngah, khasum pan a i ngah sawm a khat bek a ci hi, om kha thei hi. Hi lo hi. Kal khat kha khat sung tawntung a, tua i khasum ngah pan lo pan zong i ngah sum i san. Ahih kei leh, tun bang nau suak ding pawlkhat om ding ahi ve. Nau suak ding pan a mite i huhna mate sum hong kipia. Tuate pawl bang pen Pasian pan a i ngah thupha i ciang a, tua pan zong sawm a khat zong piak ding kong sasiat lo ding e. Topa ding pe ding, Topa in hong pia, Topa ding pe ding. Halleluiah. Topa khut sungah ap photphot leng Topa in hong zekpih thei, hong zekpih pan ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah nute in ah, hih lai munah nute in ah, pasalte bel a tamzaw ko ka kipasalsak mahmah uh hang, nute cih dandan a kipai pian ahi ve. Aina, i zite cih dandan a, aina. Bang hiam cih leh i zite ki-it mawk hi ven. Hi lo maw? Mite Pa Mung, Pa Mung mah a nu hiang pen, nu ciang hi vai ve aw, ci zel din maw? Tua ahih ciangah i sumpite, i ngah sumte, i ngah sumte pan zong tuni in ah nute in ah pilvang taka, koi lawm sum na ngah leh tua sawm a khat ding tua tua ci a. Tua hi leh guai Pasian in hong zekpih phot leh guai a kicing hi ve aw. Halleluiah. Khomun pum nga le ngasa tawn nih cih zong guai mi 5000 khamkhop ding hi peuhmah lopi. Ahi hang kicingsak Pasian in. Halleluiah. Bang hang kicingsak? Ama khut sungah a ki-ap tak ciangin, Pasian khut sung panah a kizek tak ciangin ah, zek cing, zat cing, val zihziah hi lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i ngah sumte, sum le paite mahmah zong tuni in ah Topa mah, i ngah khempeuh lak pan Topa hi a, sawm a khat Topa. Topa mah theisak, i sum ngahna khempeuh sawm a khat piakna cih pen Pasian tungah, Pasian in, Pasian i theihpihna suak ahi cia, Pasian a dangte sawm a kua hong zekpih ding suak ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah nute in ah hih lai munah zong tuni in ah, i hanciam a mate, i pasalte tung panin ah kha sum san tak ciang tua dan tua dan hi ci-a i cih siam ding zong tua hi leh Topa hong zekpih peuh leh guai a kicing ding hi cih zong tuni in ah, ko innkuan bang tua dan in ah, sum zek dan sum zat dan tua dan na zang un. Hih bang na zang ung. Hih bangin ah ko innkuan thu tua bangin ah sum zek dan hih dan zang ka cih tak ciangin ah ko a hoih hi a ci khai kei a, ko a te ko i zat dan tungtawn in ah lak theih ding om leh tuni in ah, la ni a ci hi zaw ing. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah nupa innkuan sungah, innkuan sungah nuntakna a khangsak numei, i khan innkuan sung nuntak a khan theih nadingin ah nute tungah tuni in ah tavuan tampi tak om ahih manin ah, tua tak ciang den ah i pulak mah bangin ah nute pen bang ciang pasalte a huh ding mete, pasalte tungah thunei ding hi lo, pasalte a huh ding, a pantah ding, a panpih ding. Tua ahih ciangah, pasal nei ding ten zong, nunghak ten zong pasal nei ding ka leh kei ka pasal hi mete, ka pasal a huh ding hi ci-a kizosa mete, nom ding uh pen nakpi takin thupi ahi ve. Bang hiam cih leh nupi leu cin, ta khong nei leu cin, ci hi kei ding in ah mete. Tua lo a, pasalte khut nuai om nuam peuhmah kei na cih leh, lot lot lat lat a nuam leh, na la nom nop uh leh pasal nei lo ding. Bangbang leh Lai Siangtho zong ci ahih ciangin ah ci a, pasalte kisapna, pasalte cin lohna munah tuni in ah ka hih theih zah in ah mapang ding ci a mete, nute numeite in ah, pan i lak ding tuni in ah thakin ah pulak nuam hang. Kei bang zong, mite bangin ah thungen siam zong ka hi kei a, mite bangin ah a kam siam zong hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ah kei bang ci ni, Pasian na ka sep tungin ah, thungen lah baih nangawn zong tawi leng ka khut ka aw a ling kei ahi ve. Ahi hang lawmnu tawh kiten tak ciangin ah lawmnu in kei a dingin ah tuni ciang dong mah in ah thu hong ngetsak den in ah, lockdown lai bang peuhmah, pawlpi lah kikhawm, kawm a kikhawm thei lo. Hi ta ahih ciangah bang ci, online pana, live pana thu a kingen ahi ve. In ah, inn pana record bawl, record bawl, record bawl khit tak ciangah tua record video file pen computer sungah guang, computer sungah guang khit tak ciangah OBS cin, tua OBS tawh zom in ah, pawlpi page tawh zom in ah tua pen live a khah kik e, a hun nai a cin tak ciang tua a kikhah kik zel in ah. Ka hun zat tung bang lawmnu tawh amah media sem hi lian ahi ve maw. Cia tutna pana taka video record hong lak in a mai a thu ngen kei. Tua tak ciangah, den tak cia ei song thang a lo ngen khin kei. Tua den cia man bang ciang tua lai tua ci ngen cia deuh le cin hoih veo cia. Beta hoih deh taka hong panpih maw. Nu, tua pen nute nak i panpih theih nading i pasalte mete, i panpih theih nading tampi tak om hi cih pen tuni in ah kinah pulak nuam hi hang. Halleluiah. Sum zong kei hang ahi zongin ah sum zekna tuni in ah nute in ah pan la in ah, tuni in ah innkuan sung, innkuan sung a nuamsak ding, innkuan sung a cidamsak ding, innkuan sung a khangtosak ding tuni in ah nute in ah mawhpuak tampi tak nei hi hang cih pen tuni in ah nute WF hun ah tuni in a thak a thak in ah, kipulak nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin numei pil in bang ci, innsung nuntakna khangsak a, numei hai in ah innsung susia hi. Tuni in ah ZBCM Mission Pawlpi sungah nu khempeuh numei pil innkuan sungah, innkuan sung tate makaihna hi ta leh innkuan sung a khangsak, innkuan sung a picingsak ngiat nute Topan a thakin hong suaksak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah, Topa kammal i kipulaknate om mah bangin ah, nute in ah mete, i hihnate tel a, i pasalte ading ahi zongin ah, i tate ading ahi zongin ah, pan la a, i hih theih zahzah in ah, Khazih le pawlpi adingin ah mapang a, a kalsuan a nungta i suah theih nadingin Topan mimal kim a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna ding lo Topa Lai Siangtho mun khat sim nuam lai ing. Late nambat 128na sungah en leng bang kimu hiam cih leh, nangma inn sunga na zi a ngahpha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhhelh tawh kibang ding hi. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh, na zi pen a ngahpha mahmah lenggui tawh kibang ding hi. A ngahpha mahmah lenggui i suah theih nadingin ah, mate, kingakna a om kul hi. I pasalte pen bang hiam cih leh a phungpi, mate, tua a ngahphat mahmah nadingin ah, lenggui ngahphat mahmah nadingin ah a mungpi ahih manin ah, tua a mungpi tungah kingak siam in i hih leh tuni in ah gahpha in ah tampi tak mite ding thupha suak ding hi. Halleluiah. Tua hi leh ei bek hi lo in i tate dongah thupha sang ding hi cih zong tuni inah a thak inah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin tuni inah hih WF hunte sungah a diakin innkuan nupa kal, nupa i suah khit tak ciangin, nupa i hih khit tak ciangin i sep ding, i bawl ding tampi tak nupa kal sungah i kiten mah inah, kithei i kisak mahmah leh i kiten khit ciang i sin ding tampi tak na om lai inah, tua lai munte ah tuni in khatna Pasian mah liansak inah, Pasian mah tawh kilam khawm a, Pasian mah tawh kalsuan khawm a, innkuan nuam, Topa ading inah, Khazih ading inah, i sepna, Topa ading i mapanna khat peuhpeuh, i sepna khat peuhpeuh ah nupa inah kipang khawm a, Topa ading ci a mate, i nupa inah thasan khawm in i kalsuan khop leh, khangluite in bang ci, nupa lungtuak mate, khua kua khua sawm in zo lo ci a, ka paunak zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni inah hih bang inah WF hunte sungah tuni in innkuan sung a khangsak, innkuan sung a picingsak nute i suah theih nadingin tuni inah i sim Topa kammal om mah bang inah Topa in mimal kim a thak inah thupha hong pia ngiat ta hen cih tuni inah tua teng a kipulak nuam hi hang. I pulak khit Topa kammal om mah bang inah mimal kim Topa in a thak inah thupha hong pia ngiat ta hen. Inah lungdam hang inah tu inah a tawp nading inah i vekpi inah ding khawm inah thungetna nei khawm leng uh thang. I vekpi inah ding inah thungetna nei ni in, den inah bawi inah mate lungdamna tidikhanna tampi tak hong nei inah lungdam hang. I cih mah bang inah tun zong den tak ciang inah ama pana hong luang khia itna ankuangte, ankuangte lui khawm ding i hih man inah, den inah ang pulak vat om mah bang inah tua kum 38 sung tawntung dam lo pa mate. Tun zong siavuante in bang ci hiam cih leh, tua hun ciang inah appointment pia to, tua ci, tua ci ding, tua ciang na kiat kul ding, tua dan hi kul ding mate. Hi ta leh tuni inah tua bual tui sungah kitap sese lo hang inah Topa in damsak thei lua hi. Halleluiah. Topa nasepna, Topa hih theihna tuni ciang dong kiciangtan lo hi. Halleluiah. Tua ahih man inah bawi hong pai to hen la, i vekpi inah bawi ading inah thungetsakna nei inah, ken a tawpna ah lungdam kohna le ankuang ading le thupha piakna tawh hunte sawh bawl ding hi hang. Inah bawi ading inah mate thungetna neisak ding hi hang a, tuni inah den a i pulak mah bang inah kum 38 sung tawntung dam lo pa, bualtui, ama dam nading ah bualtui lunggulh kha hi. Ahi zong inah Pasian inah tua bualtui sese, tua thu tawh gen ding leng zato kilak kul sese mate, operation kul sese lo Topa in zong damsak thei lua hi. Halleluiah. Dam lo pa tungah na dam nuam hiam tuni inah? Ding inla na phek pua in pai in a cih mah bang inah tuni in bawi tungah thungetna thupha i vekpi inah ama lamah khut nga inah thungetsak inah thupha pia ding hi hang a, Topa inah dam siangthona hong piaksak ngiat ding hi cih pen tuni inah za a sa um ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Damna Mangpa Jesu hi. Halleluiah. I vekpi inah thungetna nei khawm inah Sia Bawi ading thungetsak inah a tawpna ah lungdam kohna, ankuang ading, tua ciang inah pawlpi phatna sa inah tua tawh hunte sawh bawl ding hi. I vekpi inah Topa mai kikop inah bawi ading inah maban ading thungetsakna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian. Pa aw, nangmah inah na tate, Pa Pasian, hong tel hong thei Topa nangmah na hi hi. Pa aw, Topa, hun khat lai inah, aw Topa, Pa Pasian, hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak in, itna le hehpihna tampi hong pia Topa nangmah na hi hi. Pa Pasian, Topa, tuni inah, Pa Pasian, Topa, na tapa Sia Bawi nuntakna, Pa aw, a beisa hunte sungah Topa, lungkham inah mangbang inah giautau in om ta leh, tuate sungah Topa nangman tuate khempeuh hong galkahpih in. Tuni in Topa nangma, aw, biakinn siangtho sungah Pa Pasian, lungdam koh biakpiaknate hong luisak Topa nangmah na hi hi. Pa aw, lungdam ung. Siavuante inah, aw Topa, aw, na kilah kul ing, na tua ci, na tua ci kul ing ci ta leh, Pa Pasian Topa, nangma kammal sungah kum 38 sung tawntung dam lo mipa, bualtui kiluakna sungah kibual kei ta leh, Pa aw, nangmah in damna na piak mah bangin, tuni inah Topa, siavuan siamahte inah, aw Topa, et kul nawn het lo a, tuni in Topa nangma kiang pan inah damna ngah ngiat dingin Jesu nangma min tawh damna ka pulak ngiat uh hi. Aw nangmah in Topa, halleluiah, Topa nangmah in zato mangte zato mangpa, kumpite kumpi, Topate Topa nangmah na hi. Ka neihna zem kuam hi Jesu nangmah min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, halleluiah, halleluiah. Damna Mangpa Jesu Topa nangmah na hi. Oh, halleluiah, hong nusia lo Topa nangmah na hi. Hong nawlkhin ngei lo Topa nangmah na hi. Oh, haksatna, lungkhamnate sungah, oh, kong nusia kei ding a, oh, kong ompih tawntung ding a ci Topa nangmah na hi. Note siat nading hi lo, note hoih nading geelna ka neihte kei bekin ka thei hi a ci Topa nangmah na hi. Kote Topa na khempeuh Topa, oh, a hoih lamah Topa hong laihsak den Topa nangmah na hi. Pa Pasian Topa, dam lo in ah Topa, oh, hun tampi tak zato tungah zang mah ta le uh, tuate sungah Topa nangmah hoihna thuphate hong sangsak in. Oh, ka lamen ngam loh suante zong Topa nong pia. Tuni-in Topa masuan mabante zong, oh, zato, oh, inn siavuante kiang kilak kul lo a, tua bual tu, tua bual ah kilawh kul lo a, tua kidiah kul lo in ah Topa nangmah in, oh, kum 18 dam lo mipa damna na piak mah bangin, oh, tuni-in Topa bawi tungah Topa tua damna a thakin ah tung ngiat ta hen. Jesu nangmah min tawh thupha ka kipia uh hi. Oh, damna Mangpa Jesu Topa nangmah na hi. Oh, mite in bangbangin ah geel ta leh, mite in bangbangin ta leh, siavuante in tua ci tua ci ci ta leh, tuni-in nangmah in dam hen na cih leh a dam hi lel hi. Halleluiah. Oh, Topa nangmah in, oh, tu-in ding inla, tho inla, pai in ci beh leh Topa a dam hi lel hi. Oh, tuni-in Topa tua damna thupha bawi nuntakna tungah Jesu nangmah min tawh ka pulak ngiat uh hi. Tuni-in hong lui ankuang in ah dam sitsetna ankuang hi ngiat ta hen. Oh, halleluiah, Topa nangmah nasepna vangliatna tampi tak ka muh semsemna Topa nangmah nong suaksak ngiat ta in. Oh, halleluiah, lungdam ung Topa. Nangmah in ah Topa na tate hong it in, na tate hong kem in ah Topa tuni ciang dong hong makaih, hong nusia het lo Topa nangmah na hi hi. Lungdam ung Topa tuni-in, oh, nangmah in Topa dam siangthona Topa na tapa tungah Topa hong piaksak khin ta na hih man zong nuam in na min siangtho kong pahtawi ngiat uh hi. Halleluiah, Topa tuni in ah Pa Pasian itna tawh hong piak, oh, lungdam ko-in ankuang ahih mah bangin Pa Pasian a zang ding Topa mimal kim tungah zong a lamdang Topa nangma hoihna, nangma itnate, oh, Topa nangma sungah Topa ka ki-itnate khang semsem a, oh, lungsim kha damna, lungsim kha zatui ante nangmah nong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung Topa nangmah in tuni in ah Topa nangma min tawh Topa ka pulak nangma kammalte tungtawn ahi zongin, nangman Topa innkuan sungah nute dinmun Topa la zo a, nute in ah Topa innkuan sung makaih a, Pa Pasian Topa ka zak uh thute nuntakpih a, a zui zo ngiat dingin Topa innkuan a nuamsak nute, oh, ka hih kim theih nadingin Topa nangman nute nangman a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, hun nuam takin ahi ciang nong tonpih nong kalsuanpihnate tungah nuam ung. Ka neih lai zan hunte, masuan hunte nangma khut siangtho sungah Jesu nangma min siangtho suangin a thakin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Tuni nupite makaihna tawh hun zatna, hun geelnate sungah Bawi cidam taka lungdam koh biakpiaknate sungah hong kikhawm Topa maipha zongah hong pai Topa mi siangtho khempeuhte tungah mong nei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thupha le nisim eite lam hong lakah hong makaih, hong huh Kha Siangtho kilawmtatna thupha in tu le a tawntungin eite tawh om tawntung ta hen. Amen.